Malawi Today. Gulu lomwe likuzitsanzika zokhudzidwa lachita zionetsero kumzuzu zokakamiza wapampando wa bungwe la Mekane Mbemtali Manja kuti atole pansi udindo. Ndipo mzamasewero bungwe la masewero a darts latiritumiza timu yachitsodzera ku mpikisano wa Region 5 Youth Darts Confederation Championship ku Zimbabwe. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mlangizi wa boma pa zamalamulo wa Thabo Chakaka Nyirenda wati atengera chigamulo cha bwalo la zamalamulo ku Lilongwe chomwe laletsa aphungu poyendetsa thumba la ndalama zachitukuko komanso lokhuza madzi. Mneneri munduna wa zachilungamo a Frank Namangale watsimikiza izi ponena kuti mlangizi wa boma pa malamuloyi sanakhuthire ndi chigamulo cha bwalochi. Pakadali pano mkulu wa Malga a Hardroad Mkandawire wati ngakhale ndi ufulu wa aliyense kukamangala ku bwalo iwo ndodabwa ndi a Chakaka Nyirenda poti sanamvetsetse chigamulochi. Kutsatira chigamulo cha bwalo la milandu lona zamalamulo ku Lilongwe lolemba lomwe lalamula kuti kutenga nawo mbali kwa aphungu a nyumba ya malamulo poyendetsa thumba la chitukuko cha m'madera awo komanso chitukuko chokhudza madzi m'madera awo kunali kosavomerezeka, mlangizi wa boma pa malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda watatengera nkhani ku bwalo la apilu. Mneneri munduna wa zamalamulo a Frank Namangale wati Nyirenda sanakhutire ndi chigamulochi ndipo akufuna kupempha bwalo kuti litanthauzire chigamulochi moyenera. Mkulu wa bungwe lona zamakhonsolo la Maga a Hardroad Mkandawire wati ndodabwa ndi ganizoli ndipo ati ndokonzeka kuti akakumane ndi mbali ya mlangizi wa boma ku bwalo la milanduli pa nthawi yomwe anganene. Ngati oti amayimira amene anasumidwa ati ngati awuzidwa ndiwo anasumidwa kuti pitani ku khoti mukafunsezi ndithu ya malamulo amavomerezeka komano tikungodabwa kuti kodi zomafuna kukafunsa zoti chani chifukwa kuti chigamulo chili straightforward chikumveka machimvekere. Sono ife ndokonzeka tikumana Supreme Court komwe. Katswiri pa malamulo a Khombosoko wati kumangala ku bwalo la milandu ndi ufulu wa aliyense. Supreme Court ndi ngati kuntunda kwa makhoti athu, so pamakhala so advantage yonena kuti zimene akhoti aja anena ndi zimene zimapanga represent lamulo, position ya lamulo opanda so kupeneka kuna kule konseko ya. So chifukwa constitutional panel ndi just high court, it's possible kuti another judge wa high court akozabereka ganizo lina losiyana, so mafuna kuti mupitane ku Supreme Court chifukwa akanena Supreme Court ndo datseka nkhani ndo debate yat, so sikuona povuto ine. Sizikudziwika kuti Thabo Chakaka Nyirenda atengera liti nkhani ku bwalo la milandu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Pilingu. Dzulo bwalo la malamulo ku Lilongwe Constitutional Court lachotsa mphamvu za aphungu a nyumba ya malamulo pa thumba la chitukuko la Constituency Development Fund CDF ndi lina loona ntchito za chitukuko cha madzi m'dziko lino. Mchigamulochi khoti lalamulanso kuti aphunguwa asamapatse mwayi oponya voti makhonsolo pofotokoza kuti masomphenyawa ndi osiyana ndi malamulo a dziko lino. Dickson Chifuati Gondwe wadzandisa mbiri mu ripoti. Malinga ndi chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu, aphungu a nyumba ya malamulo tsopano alibenso mphamvu pa ndalama za chitukuko cha m'madera za CDF kamba kuti sizigwirizana ndi udindo wawo. Mkulu wa bungwe la Maga Hardroad Mkandawire akukhulupirira kuti chigamulochi chipereka mphamvu ku anthu mu ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Amene amagwira ntchito yayikulu boma lalikulu likupanga ziganizo boma lalikulu asamakhaleso kupanga ziganizo komanso mwina kuonesa kuti ziganizo zikuyenda bwanji maboma ang'ono. Timaonabe kuti zina ndi zina zomwe zinali mu ndondomeko zoyendetsera nkhani ya thumba la chitukuko la Constituency Development Fund timaona kuti zimaphwanya nsanamira ndi fundo zimenezo. Komanso tinaona kuti ena amene ayenera kuti adzikhala kwambiri ku boma lalikulu adzionesa kuti ntchito za dziko kuphatiriza nkhani za chuma zikuyenda bwanji amabiranso kunsi kumakendeza naso ntchito ngati zimenezozo. Pothirapo ndemanga za chigamulochi, phungu adera lakumwera kwa boma la Chitipa Werani Chilenga watiwo amangopereka upangiri zokhudza amene ndalama zimagwirira ntchito ndipo ndondomeko ya CDF yathandiza kwambiri kutukula dziko lino. Mabungwe ndi anthu ena ambiri makansala akhala kulimbana ndi ma MP kwambiri. Zakhazikwa kupweteka kuti ma MP ndi amene akusaina
kusainira zitukuko zopita ma constituency zakhala zikuwapweteka, koma akuyiwala kuti CDF sili kumalawi kokha kuno ya. Ife kumalawi kuno tinachita kukopera kuchokera maiko ena ngati Kenya, maiko ena ngati Zambia, kumene CDF ndi ndalama imene imathandiza kwambiri zitukuko za kuma constituency, kwa ndi ndalama imene imapita mosachedwa, imasiyana ndi ndalama imene imachokera ku central government. Malinga ndi gawo lachisanu la malamulo oyendetsera makonsolo, phungu wa nyumba ya malamulo amakhala ndi mwayi oponya nawo voti, koma malinga ndi chigamulo chatsopanochi, tsopano izi zatha. Bwalo la milanduli lalamulanso kuti papezeke mlowa malo a aphungu a nyumba ya malamulo mu ndondomeko zosiyanasiyana zakayendetsedwe ka ndalama za chitukuko cha m'madera za CDF. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe, ndina Dickson Chivwati Gondwe. Pakadali pano modzi mwa akadaulo pa nkhani za malamulo, Professor Clement Ng'ong'ola wati malamulo a dziko lino akufunika kuwasintha ndi kuchepetsa mphamvu za mtsogoleri wa dziko. Professor Ng'ong'ola omwe amayankhula ku Blantyre pa msonkhano wa masiku awiri owunika momwe malamulo a dziko lino alili patatha zaka 30 chikhazikitsideni, wati maiko ambiri amu Africa malamulo amapereka mphamvu zambiri kwa president. Tili ndi ripoti lochokera kwa Emmanuel Chibwana. Akuluakulu onse Alliance pa nthawi ya kampeni adalonjeza kuti adzachotsapo mphamvu zina za presidenti. Ndipo olankhulapo kwa anthu posachedwapa Akhumbo Bonzo Soko anati udindo wa presidenti uli ndi mphamvu zambiri. Ndipo polankhulapo pa nkhaniyi Professor Clement Ng'ong'ola wati ndipo ofunika kuchepetsa mphamvu za presidenti. Recommendation yoti munthu akhale jaji imachokera ku Judicial Service Commission. Pamene DPP amayenera kuti avomerezedwe ndi parliament. Pamene Attorney General amasankha yekha president mene aganizire. Chimozimozi cabinet ya president ali ndi mphamvu yosankha mene angafunire kusankha munthu kapena kumuchotsa. Ndiye ndimati okha dindo oti ndi ma professionals akatswiri pa ntchito yawo zingakhale bwino constitution yathu itakonzedwa kuti president asanasankhe azita recommend anthu omwe angathe kuwayesa kuwapima bwino adindowo. Mkulu wa majaji mdziko muno Justice Rezini Nzikamanda wapempha onse amene achita nawo msonkhanowu kuti apange izi mwachidwi. Justice Nzikamanda wanena kuti malamulo oyendetsa dziko lino ndi ofunika kwambiri kuwaunika ndi cholinga choti azitsata ndi momwe zinthu zikuyendera mdziko muno. Kuti aliyense constitution imene ikumukhudza makamakaso nthambi zimene zaboma ife akukhoti komanso aku parliament amene amapanga malamulo komanso aboma amene amachita implement malamulo tonsefe tigwire ntchito yothandiza kuti tikumane titsimikize zinthu zimene zinayikidwa mu constitution. President wa bungwe la Malawi Society Davis Nthakati Njovu wanena kuti msonkhano umeneyu uthandiza kuti maganizo osiyanasiyana aumbe pamodzi ndi kuona kuti malamulo a dziko lino angawakonze motani mokomera wina aliyense. Malo mwa Zodiac ndine Emmanuel Chibwana. Alembi a zipani zisanu zomwe zizapikisane nawo pa chisankho cha pa 16 September atsimikizanso kudzipereka kwawo pothetsa ziwawa pa ndale, koma alephera kutenga udindo ovomereza kukhudzidwa kwawo kwa zipani maka zawo. Wapampando wa Center for Multi-Party Democracy CMD Elias Chakwera ndi wachiwiri wawo wa Ben Chakhame adati zipani sizingavomere milandu yomwe yangochitika kumene mpaka na apolisi omwe akugwira nawo ntchito atafufuza bwinobwino komanso anthu atapezeka olakwa. Nkhani yaikulu inali ya ziwawa kuti ngati zipani tikuchitapo chani nawonso takambirana nawo mmene ndaneneramu komanso tatsimikizira kuti tiyesesa kuti zimenezi zithe komanso mwina ngakhale sinayankhule mu chizungu muja tauza kuti ifeyo ngati zipani tiyesesa kuti inuyo atola nkhani mukhale ndi ufulu wanu oyenerera mu kuchita kutola nkhani kulina kulikonse kumene mungafuneka misonkhano mwathu kaya mwina muli monse kuti musazunzidwe kapena kusinidwa kwa mtundu wina uliwonse. Ndipo zimenezo zikachitika tipezeni ife azitsogoleri a zipani amene tili kuno ma secretaries general. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndine Chisomo Nyirenda tindiza mbiri posachedwa kukhani pomwepo.
Popitirira ndi nkhani zigulu lomwe likuzitcha nzika zokhudzidwa lero likuchita zionetsero ku Mzuzu popempha kuti mkulu wa bungwe lona zachisankho la Malawi Electoral Commission MEC Annabel Mtalimanja atule pansi udindo. Modzi mwa omwe akonza zionetserozi Gomezgani Nkhoma wati akufunanso MEC isinthe chisankho chake chogwiritsa ntchito makina a Smartmatic pa chisankho cha pa September 16. Toera Katswiri wadzandiza mbiri. Kuno kunzuzu kuli zionetsero zomwe anthu amene akudzitcha kuti nzika zokhudzidwa akuchita ndipo zongolera anthuwa ayamba kuyenda kuchokera pa bwalo la zamasewero la Katoto ndipo akupita ku ofesi ya bwana mkubwa wa Mberwa kumene akasiye kalata yawo ya madando mwazina akufuna kuti wa mpando wa MEC Annabel Mtalimanja atule pansi udindo. Ndiye apa ndi mmodzi mwa amene akonza zionetsero zimenezi. Iwowa angotifotokozera kuti ndi chifukwa chani akuchita zionetsero zimwina kumbali yawo komanso akufuna kwambiri atakwanitsa chani amenewa ndi Lighton Mangochi. Zoona tili muno mzinda wa Mzuzu kupangisa mademo kutsogolera mademo ngati ma concerned citizen kunena kuti machine ya mathematics sitikuafuna chisankho 2020 chinayuzidwa manyo then tikufuna Annabel Mtalimanja MEC chair ndi bungwe lake alore ma external auditor akachite audit mutata ya MEC kwani nsafuta pati 2020 wanapo chifundo kachali justice anavomereza mopweka kwambiri akubisa mochiyani sitikufuna zimene tinaona ku Mozambique sasa lero hapa tamva kuti America yasarenda ku machine as mathematics ku Philippines kuli stand still ya mathematics kungwa uchita obey bazimene tanenazo ndiye chisango chichitika chifukwa pati panga push our opposition chisango sauka chitanawo past debate. Akaidi pa ndende ya Zomba dandaule ndi mchitidwe omwe akuluakulu akhala akuachitira masiku awiri apitawa powatsekulira zitokosi mpaka 11 koloko mmawa. Izi malinga ndi akaidi ena zakhala zikuchitika masiku awiri apitawa. Mneneri wa ndende mdziko lino Steve Mege wati akuchita chipikisheni mu ndende zomwe sizachilendo ndipo kanthawi kena akuluakulu a ndendewa akumawatsekulira akaidiwa. Rafael Mlozo wawadza ndi nkhani yonse. Tsiku loti kwa chabwino kuti kanthawi kena akaidiwa anatuluka malingana ndi ameke. Izi zinachitika chifukwa choti akuluakulu amachita chipikisheni mkatikati mwa ndende. Ife ngati nthambi yoyang'anira ndende muno Malawi timakhala ndi chipikisheni zimenezi pamene taona kuti pali chiopsezo chokhudza chitetezo cha ndende zathu, ndipo izi zimachitika motsatanso dongosolo limene lilipo kale poyelekeza maufulu anthu amene lozowa. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lati nkofunika kuchitapo kanthu palamulo lolimbitsa kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo kuti liyambe kugwira ntchito mokwanira. Pampando wa bungweli achikondi chijozi wati lamuloli silikukwaniritsa zolinga zake popereka chitsanzo chakupitirira kwa nkhanza zogonana malo a ntchito, kulandana katundu wamasiye komanso kuyika abambo ochuluka m'maudindo kuposa amayi. Mavuto ndi ambiri tikaona ngati lamulo limene limakamba zokhuzana ndi nkhanza zimene anthu amachitidwira pa ntchito makamaka nkhanza zogonana komanso tikaona kusasiyana kwa amayi ndi azibambo tiona kuti even masankhidwa anthu malamulo amanena kuti pakhale 40-60 koma muona kuti ma percentage amene wonse akumafikiridwa komanso pali harmful cultural practices amene akuchitika zikhalidwe zonse zimene zimatha kupereka chiopsezo kumaufulu azimayi ndi ana zimene zikuchitikabe komanso nkhani zokhuzana ndi kasamalire kabwino kwa anthu amene mwina achotsa pathupi zimene zimakhalabe zili mavuto chifukwa chonena kuti ngakhale lamulo likunena kuti azimayi ali ndi ufulu umene osankha kuti akhoza kukhala ndi mwana lichitika penaye zinthu ngati zimene zimapeza kuti sizikulemekezedwa malingana ndi malamulo athu. Ife ngati commission tikufuna kulimbikitsa kuti malawyers amene wamvetsetse kuti kodi tikamati strategic litigation ndi chani ndipo angagwiritsa ntchito bwanji. Bungwe lolimbikitsa chitetezo cha chilengedwe la Malawi Environmental Protection Authority lalimbikitsa ntchito yoyendera m'misika ndi kampani zopanga katundu kuti lamulo loletsa kupanga ndi kugwiritsa ntchito zopyapyala ligwire ntchito pa omwe akunyozera. Ogwirizira udindo wamkulu wa zoteteza chilengedwe kumepa a Biswick Mlaviwa wati bungwe likhala likumana ndi magulu kuti
maka magulu omwe likuyenera kugwira nawo ntchito monga polisi, MRA komanso Malawi Bureau of Standards polimbikitsa lamuloli. Boma linayika chiletso chopanga kugulitsa ndi kugulitsa ntchito mapulastiki opyapyala mchaka cha 2015 pofuna kuteteza anthu, nyama komanso chilengedwe kuzoyipa zomwe zimadza kamba ka maplastikiwa. Dziko la Malawi linali mgulu la mayiko oyambirira kuyika chiletso cha maplastiki a mtundu, koma kuti chiletsochi chigwire ntchito lakhala lili vuto kamba kuti eni kampani ena akhala akugwiritsa ntchito chiletso chimene amakatenga ku khoti kuyimitsa chiletso cha bomalo, ngakhale khoti la apilo inagamula mu January chaka chino kuti zomwe amachita eni kampani kuyimitsa chiletso cha boma kunali kugwiritsa ntchito molakwika ntchito za makhoti olimbikitsa kusamala chilengedwe. Akhala akudandaula kuti maplastiki opyapyala akupitirira kupezeka pa msika mdziko lino. Unduna wa chilengedwe kudzera ku bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA wayamba kulimbikitsa tsopano ntchito yoyendera kampani ndi misika kuona amene akunyozera kuti malamulo agwire ntchito pa iwo. Kampani ya Quality Plastics ndi imodzi imene eni yake awalamula kuti atseke fakitale ya kampani kulilongwe ndi kulipira chindapusa kamba kopezeka akupangabe maplastiki opyapyala mkati mwa chiletso. Abizwik Mlaviwa ndi mmodzi mwa akuluakulu bungwe la MEPA amene anatsogolera ntchito yoyendera kampani ndi misika kulilongwe. Zimene tapeza pano nzomvetsa chisoni. Tapeza kuti ngakhale lamulo lilipo ndipo aliyense akulidziwa, kampani ino yasankhabe kumapanga maplastiki amene ngosusana ndi malamulo. So zimene tachita kwa kanthawi kano tatseka malo ano kuti zonse zimene amachita alekere pomwepo, komanso tapereka fine ya 5 million kuti akuyenera kupereka pamene tibwereranso ku ofesi kuti tikaone kuti zina zimene tingathe kuchita ndi kampani yotere ndi zotani. Eni kampani ya Quality Plastics anati samadziwa za chiletsocho. Mawambiri palibe mwatseka basi tseka. Zilango kwaopezeka akupanga komanso kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala mwa zina ndi kugwira ukaidi kundende, kulipira chindapusa kapena kulandidwa makina komanso kutseka fakitale. Malo mwa ZBS kuno kulilongwe ndine Pirirani Tambala. Mzamasewero bungwe la masewero a darts latitumiza timu ya achisodzera ku mpikisano wa Region 5 Youth Confederation Darts Championship ku Zimbabwe koyamba timu kukasewera kunja patadutsa zaka zinayi. Mkulu oyang'anira mipikisano ku bungwe la Darts Association of Malawi Charles Karola watiuza kuti mpikisano ukachitika ku Mazowe kuyambira pa 25 mpaka pa 29 August. Malinga ndi Karola masewero ofuna kusankha osewera mzigawo achitika mwezi wa June ndipo timu izakhala ya osewera 16, anyamata 8 komanso asungwana 8. Ninkhani imene nso tafika pa mapeto pa nkhani zathu koma tisanasiyane tonenso mitu yake.